Mej cov kws, mej tus kws ua ntsuab ntxaab, mej tus kws, mej sawv mej tus sawv ntxaab. Mej tus ntawd mej ua tau lug nyob txaus. Cov neeg ua tau lug nyob txaus. Tias mej tus mej nyag khaws puag tag ib puag ntsis rau peb saib. Vab yus lam ntsib mas tuaj yus. Mej tus thib peb, mej tus kwv yeej, mej tus kwv yeej na. Tuaj pem no peb txov txhaj tim cov no tsis tsis tuaj. Mej tus no twb tsis tau nws lawm. Mej tus no na, tes tus uas yog tus tsaug hab has lug rau tus quas puj. Rau qhov yog kev khaub xwm kuv tsis tau ua npaib koj lawm. Yog lawv kuj yeem nws. Yuav tsis ua ntej hab mas. Qhov kws mej ua has li no. Puas muaj thaum twg mej xav thov kev hlub ntawm mej tus quas puj le, los yog mej tus quas puj pheej thov mej xwb? Txhaj mej sib mib peb no tso na, mej hab yaub lawm. No ces txawm li peb ib txwm ces tsuas yuav muaj quas yawg pheej thov kev hlub ntawm quas puj xwb yom. Ces mej cov quas yawg txhua caug, mej txhua ib lub hauv caug hab txhua ib lub na, txhua ib lub na. Mej txhua li no na, mej kuv qhab mej na. Koj has tas ib lub xyoo no koj yuav ua li cas, koj hlub nws li cas, koj nyiam nws li cas. Koj yog thawj coj na. Ces has li. Hais rau lus tas koj na, ib lub xyoo dhau los peb cov txiv tub ua tau ib yam zoo rau koj li. Ces yog peb ua yam zoo rau koj, koj lam tsis ua rau peb. Hlub koj txawm yog ib tug laus lawm, koj tub laus koj tub laus, koj tsis koj ua tau tsis ntaus li kuv na yog. Xib meem yus tus kheej mas txawm yog koj yuav qhov tsis qhov los yus qhov koj na. Xav mas xav tau tab sis nyuaj nyuaj has tawm lus li ntawm no na. Tab sis leej twg tshab tus tuaj. Ib xyoo dhau lug kuv ua tsis tau yam zoo rau koj, tab sis xyoo no kuv xav tas kuv yuav pib ua yam zoo rau koj, kuv yuav hlub koj, kuv saib koj tseem zoo ib yam li thaum uas tseem hluas hluas, kuv saib koj zoo li twb tsis txawj laus. Hab kuv saib koj tsis txawj tshauv. Ua Vajtswv tsaug zoo kawg nkaus li yom. Peb suav dlawg xav tas xav kom peb has tas nej tsis txhob yog peb Peb laus dhau mus lawm xyoo tshab no, thov Vajtswv pab kom kuv yuav ua tau tus txiv tsev zoo pub rau koj. Hab xyoo tshab no kuv tseem yuav hlub koj tshaj qhov qub, xyoo tshab no kuv ntsia koj zoo nkaus li yog lub ntuj tshab rau kuv. Koj ib leeg txhob li tus sawv ntseeg ntseeg hauv kuv peb tsev neeg. Ua Vajtswv tsaug. Ua Vajtswv tsaug zoo kawg nkaus li yom. Vim tus txeej has twb tseem npaj tau. Vim tus txeej has yus tseem npaj tau. Ua Vajtswv tsaug kws hnub no yog hnub kws tshwj xeeb rau peb cov quas puj los sis peb cov nam txiv txiv hlub. Yog li ntawd hnub no kuv thov has rau koj, kuv yog kuv tus nam txiv, kuv pum tau koj yog tus kws zoo kawg nkaus ntawm kuv lub neej. Hab kuv thov txim ntau rau yav tag lug muaj tej yam kws kuv ua rau koj tu siab. Thov koj zam lub txim pub rau kuv, lub xyoo tshaj no mus, thov Vajtswv pab rau kom kuv yuav txawj ua tus txiv tsev zoo pub rau koj, hab kuv saib koj yog kuv ib leeg nam txiv kws zoo tshaj plaws. Ua Vajtswv tsaug. Kuv zam lawm. Kuv muaj tshee tshee, ua los mas tsis tau va cham ntau thiab tsis tau dhau ntau qhov tab mas tsis tshee tshee. Kuv ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv tseem pub kuv tus quas puj los rau kuv hab, rau qhov nws twb muaj ob tug me nyuam thiab tam sim no tseem muaj ib tug plab peb tus yom. Kuv ntsia nws tseem zoo nkauj zog thaum kuv yuav los thiab. Hnub nws yog kuv ua tus txiv kuv tas ua thov tus txiv hum nws sab los thov nws zam txim hab ua koj, tam sim no nws tseem zoo nkauj zog thaum hluas lawm. Tus kuj thib plaub los xwb. Zoo siab na, hnub no yog ib hnub zoo ntawm peb sawv daws cov txhua tus haiv. Hnub no tsis tau, tseem muaj sij hawm ib plag, peb tseem yuav thov Vajtswv na. Kuv tau tsis zoo rau koj ua niam tsev los thaum koj zam txim thiab. Txawm tias lub neej nyob kuv saib koj, hnub no mus kom kuv ua tau tus txiv tsev rau koj, Ua Vajtswv tsaug. Kuv twb hais tas qhov nwj twb tsis muaj qhov no. Mej cov, peb lug nyob ua ke, peb luv khaub, peb luv khaub lug nyob na.